ngasisu mayam channel sigi maikaidigi special health tips ang katang mayam da share tawjage mayam da tabada hena kana pokadaba content ang katang mayam da share tawjage aduga mayam na content si tabibu loraba matungda mayam gi wakhalon da kari lebibige habidu sungsoi soidana mayam na comment ang katang share tawiramo content sigi maming na mayam covid vaccine kap ngai amadi kap laba matungda tawgudaba amasung tawroidaba singni COVID-19 laina laisatki khudong thibadagi mapung phana ngakthoknabagidama miyo ayamba paksana COVID-19 kap thokpa haibisi tangai fadraba amani vaccine kap tringai mamang amasum kap laba matung kari tawgadagi aduga kari buna tawroidagi haibagi matangda expert singna pirakpa wafam sing thamlei isa-isagi pali lakpada vaccine kap thokadabani isa-isagi vaccine kapagi matam karama matamda tabagi amadi karamna register tawgadagi haibadu laingakna amadi mari leinaba loisangna piba information dagi khangnaba hotnagadabani matamdu yaroklabada matamda suksoi soidana vaccine kapthokadabani vaccine singi maramda sandokpa aranba wafam singna isabu samamna haloidabani social media si covid-19 laisat laina laisat amasum masidagi ngakthoknabagidamak sarakliba vaccine singi maramda aranba wafam singtana pik thalli vaccine gi maramda singnaba natraga khangningba lairagadi thajaba yaba mafamdagi thiduna khangnaba honagadabani virus asigi maramda amadi hauzik phangliba vaccine singi maramda asumba wafam sing ningthina phangba organization singi manungda Center for Disease Control and Prevention CDC su amani ahum suba point na mayam COVID-19 naramlaga fakhraba oirabadi COVID-19 vaccine kapkadabani COVID-19 amuk hanan narakpa haibisi suksoi soidana oithokpa yaba amani maramaduna laina asi hanana nakhraba miyoi singsu yauna mipung khudima COVID-19 virus vaccine kapthokadabani haina CDC na haidi ningsinggadaba wafam amadi kapliba vaccine adugi matungina laina asi narambadagi phagalaglaba matungda numit kayani sudriba phawbani vaccine kapa yadabage haibadu ningthina yengadabani vaccine kapnabagi matam leptringaida doctor na ningthina tanagadabani makha chatharakwa point amanam myam hauji covid-19 nariba natraga covid-19 da expose tawruraba oiragadi vaccine kaploidabani test tawbada covid-19 positive oiraba natraga laina asina naba miyoy amada expose tawruragadi laina asigi layong sing utpa loidriba fawba amadi isolation gi matam loidriba fawbudi vaccine kapnabagidama vaccine kaphamda satloidabani tha kharagi matungda faw covid-19 gi layong sing utna narabasu vaccine kapkadabani covid-19 narambadagi phakraba matung tha kya sangthana haksang soktaba brain fog haksang sikpanaba kok sikpa masung atokpa nuaitaba kya mayoknaduna laiba migi masing leptana hengalakli asiguma phibam asina maram oiraga vaccine kapagi thawongda apanba oihaloidabani haina vaccine scientist Dr. Peter Hotez na haidi Dr. Peter Hotez Houston da laiba Baylor College of Medicine gi National Institute of Tropical Medicine professor amasung dinni Hotez na haikibada COVID-19 gi makha sangthana laihauba symptoms singasi virus aduna haksang na yauribagi nate haksang na virus aduda piba inflammatory response matam kuina lehaubanani haidi atopa point naman mayam COVID-19 gi vaccine ama kapkhraga numit taraga marini gi manungda atopa makhal gi vaccine amata kaploidabani COVID-19 gi vaccine kap ki hairabadi flu natraga singles ki yauna atopa vaccine ama hekta kaptringagi mamak natragana kaplaba matungda yamdrabada numit taraga marini ngaigadabani haina CDC na haidi isada allergy tawganba natraga mamangda thengnakiba allergy reaction sing lairabadi vaccine kapliba healthcare worker aduda haigadabani yamna tangna thopa thawdok oiragasu covid-19 gi vaccine kaplaba matungda allergic reaction mayoknabagi paulaidi maramaduna isagi oina mamangda allergic reaction sing mayoknakiba lairagadi hidak kapliba nurse aduda suksoi soidan haigadabani
Vaccine kaplaba matungda gari thawdringai mamangda yamdrabada minute 15 kunthra phawba ngaigadabani. CDC na haibigi matungina COVID-19 vaccine kaplaba matungda miyoi khudimak yamdrabada minute 15 gari manungda phamlaga laigadabani. Mamangda allergy tawkhibagi history leiragadi gari thawbada khudong thiningai oidre haibadu khangnabagidamak minute kunthra ngaigadabani haidi. Atopa point naman mo vaccine gi ani suba dose api ba matam gi manungda kapkadabani. COVID-19 dagi suksoi sudana ngakthokpa ngamnabagi damak vaccine anirak kapa mathau tai haidi. Vaccine kapnaba matungdasu mask uppa masum social distancing gi satna kanglon makhatana sathagadabani. CDC na hairi madudi COVID-19 vaccine gi ahanba amasum ani suba dose kapraba matungdasu mask uppa amasum social distancing makhatana ngakadabani. Ahanba dose aduna aikoi isabu amasum atopasingbu laina asidagi ngakthokpa ngamnabagi sangda immune response matik sana piba ngamloi. Ani suba dose kapraba matungda sijinnariba vaccine adugi makhapona sayol amadagina ani phawbugi manungda saurakna sada maudraga mga romgi protection pigani. Adumainamak CDC na haibagi matungina vaccine masing suna kapraba miyedu COVID-19 virus ki silent carrier adum oiba yai haidi. Maramaduna mask uppa amasum social distancing gi satna kanglon makhata na ngakpa mathau tari haina su ngasigi hapagliba health tips ki content sina su makhata na phungdorakli. Aduga mayamna sigi health tips ki content sita bibulor ba matungna mayamna kanai khangbiragadi sungsoi na video sita mayamna comment ang katang share tawiramu. Adu loisilakpo oina mayamda piba wari masang katang share tawjage. Sigi wari masa si mayam kugi pukning loksing goiba wari matat ni mayam na share tawjage. Content sigi maming na edition gi wari ni mayam. Photography, electric bulb, motion picture camera na simu puthoklam diba Thomas Alpha Edison gi maming ekoina tare. Adubu make asingba punsi wari di itata nadri. Mga asya angang oiringaidagi mimanadaba miyoy ama oirami. School da ozana mi oidaroidaba miyoy ni haina thawoina tabiramde. Maki sauraba mamana school dagi lauthoklaga mayimda lairik tambirami. Maki sahi 13 surakpa aduwaida mana tathiba horaki. Masipuna maasina maku ninganaba ngamkide. Lambida trenda mithai khabar na singba yonduna sen tanba horaki. Mamaida lambida khabar yonbagi exclusive right lobu ngamki. Masiga loinana maki Grand Egg Herald koba khabar amasu form horaki. Sahi 18 surakpada edisana Western Union da yauki amadi Associate Press New Warrior na singbi thabak su tawrami. Adubu ikui kuidana mahaki pamjaba sangyeng kya tawbada hena pukning sangkibadagi mathau ningthina tawde haiduna thabak lauthok pikhi. Asumna phibam soklaba punsi ama lenba horakpada maki nupi Mary Stewell su brain tumor tawduna sikhi. Masina maram oiduna makhoigi sahi 12 gi makhada laiba anga ohum senabagi bar su makokta thongkat pataki. Adubu punama asina mapu ninganaba pokhanbadi ngamkide. Waraba punsi maraktuna sangyeng kya pangthoktuna amagi mathangda ama photography, electric bulb kumba asauba pot Englising taraga maudraga humdoida puthoktuna patent right lokhi. Mahakumna asuk yamna anauba pot puthokibagi record ngasi phawbada kana amatana thugaiba ngamdri. Mana electric bulb puthoknaba honabada sangye lising ama gi mathakta pangthokhi. Masigi sumathakta Edison na malemda khwaidagi sauna larun itik tawba General Electric Company GEC gumba company kayasu lingkhalami. English ki aiba Samuel Johnson irami asauba thabaksing asi pangal na tawba nate akangkan bana tawbani. Nongmuna pung ahumdang yamna kanna leptana salabadi sahi 3 pitribi asi koina sakani. Aina masi tawba ngamloida haiduna maithibagi wakal sagatpadi yamna lai. Adubu mai pakpa punsidi oiroi. Punsida mai pakke hairabadi Thomas Alpha Edison gumna akangkan batai leptana hona batai hainasu masigi pukningi loksing goiba wari masasina su phongdorak de duga mayam ngasi gonadi matang solution jaragi and thank you.